Bomerung Donyi Polo. Bomerung Donyi Polo. Bomerung Donyi Polo. Bomerung Donyi Polo. Ayar ye, duyar ye, Polo migo serone. Ayar ye, duyar ye, Donyi mingmi serine. Ayar ye, duyar ye. Silo 7 annual Donyi Polo Yelam Kebang, si CDPYK Central Body Executive Annual Conference play hosting modak. Aya play hosting ganum gokdung. President play hosting ko, Central Donyi Polo Youth play hosting ganum gokdung. Bomerung Donyi Polo. Bomerung Donyi Polo. Bomerung Donyi Polo. Bomerung Donyi Polo. Sir, siloke legi legang ayong ko lubi mulo hi conference lega hang. Hilo ngolu 7 General Conference ma Pasighat holo 22 lokke la 24 lokke ngolu kebang bai. Delokke ho ngoluke Donyi Polo yelamem kapekísa angun kaya dope, iye idope dem ngolu takam lubosuye. Delokke supakke ngoluke tenure new executive emkom ngolu yako parlen yeku. Yega bupena takamem, de iname ngoluke ho kebang holo ingko ingko na problem kadudun, dem ngolu entirely hilo ngolu discuss ye, yampokom discuss ye mele. Airu do. Okay, sir, delegate edíko aru, ingko jila edílok kadun? Ngoluke ingko seven district ko kadung, including Assam unit. De iname supak lope register ine 192 ko kadung. Delokke abid lokke anyong ko pemang ada motel lokke mane. Idokom ngolu expect dung 600 delegates ko puyem. Acha, no pakke abid president secretary ko malama pe iduko bulum kape no appeal pe merun, kya hope karta hai? Ma, bulu depe kom puye. Puye. Ha. Dem ngolu takam luintung. Acha, jo idokom miko alama ne kom kadu no bum kya ye appeal karna chahta hai? Alama na kídarem kom ngo kumdung, dapakom ngoluke kebang ma ainam legape, Donyi Polo kum takam kumlik bilang kamna. Airu do he president Ojem Tayeng sir ke introduction ma aiko lubisidan mulai. Ngok amina Ajem Tayeng, ngo Central Donyi Polo Yelam Kebang lo president, delokke ngo service ma, ngo Director of Accounts and Treasury lokke retire langkula, upang Donyi Polo Yelam Kebang em yega bodung. Dolunge sir ke? Ngok dolunge Bodak, Babo Circle. Airu do sir, thank you. Thank you very much. Bomirung Donyi Polo. Ha, Bomirung Donyi Polo. Sir bu, Tayeng sir bu lubito hok program hidoke 7 nane Donyi Polo Yelam Kebang General Body Conference 22-24 January so idak. Ngo taka dare East Siang Pasighat. Airu do, bo delegates ami aru bo. Airu do. Polo me kumdia pedumo. Ngoluke aipe kangeme. Ngoluke longe ye kangeme. Ngoluke aipe kangeme. Ngoluke yume kangeme. Kumdia pedumo. Kumdia pedumo. Dareto angunge, dareto takame, Donyi Polo me kumdia pedumo. Telinga tiang patung binge. Ampe, takamem, mole mole lok, Donyi Polo ke aminem, dunggam morupem muila. Agike ane abu yelamem, dunggam morupem, edi mopem muila. Agike nane yaike rakam lelamem singmin gela, Mami ke dungkam lelamem singmin gedola. Hupak ke sisang gisana lamkulok yemin gena takamem. Edi rupe aminem mingmo lepangem lebi domilom mila. Adum hina takam nolum hiroke rohono takamem nolume agam yamrik lupuem ngo poriku. Iname takamem airupe mido. Delok pelokke ana takamem dolung aminem minngumaye. Delokke district aminem minngumaye. Nolum telok pelok ana takamem. Takam legape Donyi Polo em mingke hidola ediru midola Donyi Polo aminem tudiar modomilom edi modomilom midola ana takame dekepe yeyar bosilangka. Donyi Polo aminem duyar molangka. Tani gina sok tani apio bade ya yang kenyang ai kenyang ai. Sikena yelam mataye. Golgi batake konnoke. Imma manamko. Tani gida sok yelam yepomlo. Donyi Polo ke pungot pesikom. Takamam apa sula. Dakpe suyepe. Emla golgi batake immang ko kato. De longe konem aroru ye. Dem ngo silo lugap bidung. Delokke. Dolung kidi ngolu. Yetonam detak kidi so ingko kidi itona dem ngolu ake kencupa iye. Imama ke kadu milokom ijon kupa iye. Tanie badangam andungam. Tumam darama. Purel sukua, tup sukua. Dedina kadung. Idokom dem kabom dola kerangan penamama, tup penam kasula, turel supakuam kasula, aipe enam ko, deke kesapa ngolu ke yelam beda yenam simkom, ngolu kangkut subom dola ye penama, apena esima ngolu, aipe enpe emla, mepa iye. Badanga mandaga mampangam lelok ke, Kasu manam runa kediam ko ngolu anton sul ye pa iye. Supak ngoluk bene bedang em ngolu endung musudung. Ampeng am lelo dedina uya sukia, dedina rune, dedina nenapone. Legang am lube mangkom nolu takam kom ken sudung. Silong ke longe si ngoluke apue. Edilen dia ngoluk apue morat su dia. Ngolum nana pona ko kaya milo, ngolum runa ko kaya milo. Donyi Polo ke tolnam ralnam ngolum lilit doi kam la koluk subom dola. Ngolum ibawi weng. Rokko medok ke pelagi mae. Uyuk weng ngolu rokko lapdok ke pelagi mae. Ngolu koldu me yokom doriang sudape ngolu tolnam ralnam. Agilo Donyi Polo keng laluk supai ye. Delok legape dolunga supak lokke noluk apuem supak lokke gaji langka. Apena longa kidiso nolu. Nolu memang kota ngoluk memanam agere ngoluk ipe aiye pe, teletan kota ngoluk iku manam agere ipe aiye pe. Supak dem agere dem imamelo. Moya ike ua. Pei tum tisi ngoma moko ngabenta maglasin. Kenyek pe ngoluk akitokom. Ngoluk gating kamaye, delok legape supak lokke ngoluk ape, lemo sulen pelagie. Donyi lubrum. Tung emdu, mikup tung, dem kum aipe irop pelagi do, hupak elok. Delok longan. BKB school koteng, melokon nok ngolu tatung, moe nai. Ngolu area am kom, yer mak ila metung. Dem kom ngolu Central Donyi Polo yelam ke balok CEB member kidinge actively ibom la menape irop tokan mu. Delokke, delok longan. Ingko ngolu General Secretary ke IPSAB lok President, buke lubonampe, ngolu mini botanical garden ho ara bolo idope emla, ngolu menyingkai lula metung. Iname dekom hupak ingkodung. Deke takam dem kom irop mel aidung ngobu idung. Delok longan. Hi nolu kadung, ngolu roadside hi. Emum Garbage gepak ko, letera petera na gepak ko area pe idung. Him ngolu hilap gela kampo pe memilo ngolu area hekom kampo e. Kita gedai kalima ekdom ati takama gela pura asi domala idung. Hikom ngolu takame mebo hepenam ko kala kadung emla ngo medung. Iname hemkom nolu drafting committee meeting hem point em nutoka ngolu kapedi ila ila ene dem ngolu ipe lagi dong emla ngo. Emla Donyi Polo pe anggota ende, epa Donyi Polo kadung ende kadung. Iname hekem ko ngolu dolu lo kanggi lo anyong ko education kisape aipa pe doi dormo kende lumo pe lagi dong. Golgi mateke kanam lo Donyi Polo am ludung hiam de mane ngolu e gor. Ilen dolen na apa mana me. Meaning am abitung. Iname ngolu kitab kidar sim pori mala ya confusion e kadune. Dem mengki pom toka. Delok ngolu ngo ai active pe telo belo participate mangko Itanagar belok dudungam ngoluke ganggi lega pe ageri dungam. Delokom mane angen beda hi annam hi ma anyong ko ngolu correction ilaju kam lunam ke kato. Delokom ngom munam ma atu ama nyongko tapung tage dungmo pe lagi dutu. Ileng ile la dem rabdunna iyam de dam kamana kisap kom iye. Arape. Yege bona ngolu anyongko. Anyongko ko mane respect kom tinam kisap kom idu. Iname de kedem imaju kam lula ngolu belo dem correction dem meto. Dem imaju kam. Matto, inna pana kedare, interest na kedare, aina tatkona ni itam kappe melo, ai hisab lo attoka. Dem ngolu et ladung, ngolu gamane system lo, dem imela ai ado. Deloke mane awam ako nengok mite name, ngolu Donyi Polo dem. Kapela, ngolu turiar bopem. Muidune, delok karon dem ngolu clear pe ensipe lagi dung. Donyi Polo hi, ngok ai understanding loke, ngok mane ai mungkinam long mungeyam. Ingko abin abin religion am inferior yadung lunam kam. Ngoluk ke in fact ai yadung. Noluk atoka. Dorma kon no luye, no biotokom metokom, no imuram ipalangkom, no jori alangkula engkolo, kumpo kumlo alangkula no confession iye milo, nok pap de, mane lapak bi. Simpong accept lama. Karon, no ngo pio du milo, pio nam de ngok responsibility eda. Ngo mane tu isi irup la idu milo de ngok responsibility. Dabe nelkeng, tabe ane oke lok, rutum taka. Delokke Pasighat gida tok, Donyi Polo mengke sina, ane abu omo takam. Silo ngolu seven General Conference e, ngo Secretary General pe idola ngolu ingkong ko agere kiri itone, ager inam anyongem, ngolu silo lukan bi. Ngolu so tagum igong araso, ngolu ager inam tinge, ngolu beli gumin ko moto, delo beli tabe ko leto. Beli tabe dem ngolu free service takam ingkome heko kodi apa di kinam ramnam kadune dem takam ngolu beli tabe me kamoto imoto delokke bege tenure kom yein kai so kana December polo lo bulu ngolu 31st December lo peyeto delokke January lo pe kumangkai. Delok rong eme ngolu tabe orientation course ito. 10 tabe orientation course em ngolu hol Pasighat so ito. Delok rong eme ngolu murti ko pidope emla. Murti pinako malik la delok amine Terem Mibang Pesing Sarkul loke Roing dolu lokko ko. Bí ngolum kine nane melang doi boteme sempul pe bibila meto. Delok rong eme 11 tabe orientation course em ngolu district district lo Gigoila Arunachal, Assam. District district lo gigoila ngolu tabe orientation course em bigoto. Delok rongeme youth leadership training. Delok Pasighat so ito, delok youth leadership course. Mumbai belo enmoto, Rambhau Mhalgi Prabodhini. Mumbai be dekene institution ko kadung, belo institution belo ngolu hogo Donyi Polo Yelam Kebang youth kídíngeme melíkla belo ngolu training ko imoto. Bede Rambhau Mhalgi Prabodhini institution be botterune institution ko, belo montri kídínge, MLA kídínge, ba botte bottene NGO leader kídínge, delokke ingko kídínge, industrialist kídínge, bu takame belo orientation course, leadership training, bibhag bibhag belo ipadu, dena be botteruna center ko. Delokke ngolu beli pinam pebok ito, Biswa Hindu Parishad em collaboration ila, takam ingkoloke.